Set, buket banget sama tanah. Channel ini proyek seumur hidup yang berhentinya kalau gua almarhum. Big Box Pol ini istirahat dulu lah. Gue mau ganti knalpot yang dikasih sama istri gue. 2 tahun pakai Big Box Pol ini, akhirnya gue pengen nyobain pakai knalpot lokal. Nah, ini dia knalpot racing di RC Victory yang kanan pendek. Sebelumnya gue udah liatin ya, ini knalpot emang cakep banget. Tapi kalau udah nempel kayak gimana ya? Nah, ini udah nempel, tinggal setting-setting dikit. Tapi kalau lihat posisinya nih, set, buket banget sama tanah. Jujur nih gue takut kalau misalkan di jalan ini ngebaduk aspal atau posisi tidur. Tapi selama gue pakai ternyata aman aja. Ban dan paha rem juga ternyata gak ngebaduk. Jadi walaupun kelihatannya ekstrim, tapi setelah dipakai sih enak banget. Udah gak takut kan? Langsung check out aja deh.